Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kugawa fetereza kwa anthu ovutikitsitsa. Mwina mabweza fetereza chuka bwanji komanso mufuna kuthandiza anthu ovutika motani. Fetereza ndimayenda khomo ndi khomo kumene tikuona kuti anthu ovutikitsitsa mapasa fetereza wa urea ndi NPK kumaso mbewu kungoti chakuno mapeto kuno mbewu sizinabwere kuna ziyapeza komano kumene ndikuona kuti apa ndikuvutikitsitsa mukudziwa kuti boma likupereka feterezanso ochipa zimene zili zinthu zabwino kwambiri kumalipo anthu ena chinkali ochipayo sangathe kumukwanisa kuti apereke ndenda amene kwapanga target yo mabasa makomo mwawo inaso kumafika pamundapo kuti tikaone mundawo chabwino tinaona tu munali kuchera dzulo lero muli kudowa ndalama zogulira fetereza zimene mukuzitenga kuti komanso kuyenda mphekesera yakuti munadya ndalama za boma makamaka zokwana 15 billion kwacha imene imakhala nditu budget ya pachaka koma kuti munayidya pa 6 months mungafotokoze bwanji how true is this story? Okay, ndiye amene unena kuti kuchirazu kumene atulankhana nakanipezerera koma ndaenda kuchigawo chakumwera mupanda atulankhani kunonso kudwa kuno mandisatira kuno chifukwa kuti sinafune kuti ngati zinthu tikuchita zachisisi kwambiri koma konse kumene ndiziyenda kuti tiziyenda ndi atulankhani ndiye ndiyenda makomo ambiri kupereka fetereza 2 bags ndi mbewu. Now kubwera nkhani imene mumakamba yonena kuti ndalama ndikuchitenga kuti ndi azinzanga Malawi muno amatithandiza amene amatikhulupirira komanso ambiri ndi azungu akunja amene amadziwa kunena kuti uyu tikampasa ichi timakafika. Ndanena kuti president ananena kuti pali ma F4 food, fertilizer, fuel and forex. Ndiye aliyesa yangane munga Malawi kuti ine ndikathandiza chani. Ine ndikuti ndikuthandiza fertilizer komanso food at my level. Because tikambazanda ali zinapita I am former vice president. Nali vice president wa dziko lino anthu Malawi muno anandipasa support nthawi yanga inapita. This time is for Professor Arthur Peter Mutharika and his government. So he has to be given support. Ine ndikupanga zinthu osakaza ndale. Now coming to nkhani ya ndalama kuti zasowa ku kapena kuti zinagwiritsidwa ntchito ku office of the vice president. Sindikuziwa amene akulemba ndikumandipanga implicate ine mwina ndosuta chamba kapena iyayi kumwamowa kapena umbuli umene chifukwa vice president samagwira ndalama vice president ndalama budget samamukhuza komanso ndingati kunena kuti ineyo monga former vice president ndimasamala kwambiri kuti ndilankhula chani pa nkhani za dziko chifukwa anthu akulankhulawo sakudziwa kuti ndili vice president nthawi zina magalimoto ndipita umene ujayo fuel mafuta ndimayika ndalama zanga ndekha ndimauzidwa kuti ndalama kulibe nthawi zambiri fuel ndimayika ndekha nthawi zina ndibwezera nthawi sandibwezera asilikali amene nthawi zina amakagona amene akudya ndalama za mtundu wanga ofesiko ndalama sizimapezeka sopano ngati ndalama zati agwisa ntchito kupitirira muyezo nkutheka kuti pali chifukwa chenicheni chimene achitira zimene zonso owafunsa sini owafunsa ndi akuluakulu kumeneko amene amagwira mabudget amene akunena zimene zonso akungonena kundida ineyo pa zifukwa zawo koma zotheka kulowa mboma ndikutulukamo osaba chisanzo chake ndi ine ndinalowa kukhala minister of tourism, culture and wildlife, natural resources kena kono vice president kulowa ndikutulukamo osaba olwa ntambala ndine makamba kuti mundifufuza ndi mphuno momwe simundipeza ni mulandu wakuba ndezi mina kukambazo sindimaziyankha ntchito yanga ndikugawa fetereza kugawa mbewu ndikugawira anthu zimene Mulungu andipasa ndi athandize basi. Thokoza kwambiri olemekezeka.
Makhala ni ndani? Makhala ni mzukulu mmodzi. Mzukulu mmodzi. Noka. Tatenga ni matumba awiri. Mali yeye amile kupasa. Khala nini? Nani so nikhala abati. Kuno mbeu ya kila huko matukubwesa. Tubesa. Siba ndikafuna namba ya mayachi. Mbona basi sibangasowe bantu bwana. Sibangasowe? Sibangasowe. Muzanguthamanga. Ngazangu kwela hapo masabata ngokati awo. Acho kanyamatawa akupezani. Ya mawa. Katika gawilo sana mtendeza huko. Ndiye mawa akupezani. Uzafase mbeu kuma chonde. Ekeleza usadani. Osa polisi. Kulini zukulu wanu mamuna kana? Ali. Kapita nini? Dwankulu wanje. Kaka ngonoko? Iya ajifuna wankulu. Wankulu yo ali kupenda. Okero kumfunda omansela. Umansela. Umansela. Ndiye kusewera mwendeko? Umayendenda. Ndiye ma Alingaluyo. ndiye umansela. Umansela. Chichiwa chakudowa chimenecho? Usela. Ife kwatu kumula jemata atusewera. Muzini kumulanje. Mata atusewera. Iniyo kulomba kudula zosa ansewera. Ansela. Ilibuno kainu. Ilibuno kainu. Nyamata wabwino. Watengera ngogo. Kwere na I think yeah, ziteka. Kijo de masu ono yoyo. Ziteka. Sisi na teka ndo kaswali sasa na ime. Zateka mimi ndio. Okay, huyu ndi yure. Oh, that's really the ya. Mbeu ibya mawa. Awa abelesa. Mbeu. Kwa machondo osarani. Osa polisi. Zimu kwa mbili. Mulungu. Awujini mtugolo. Wabudani. Tugoza. Kosini matiwa. Ai. Ai, mungu wabwe. Zimu ngombe. Tikaone anzani. Amam. Kati kudziweni dzina. Magnus Ronald. Mudzi mwandani muno. Mama Pepe. Kudowa. Kwati nkukula. Takunyadirani. Ninakuona ni kuti munalondora uko. Munaona bochani. Ineru ninaona bo nimango kuvo bure olugawa dala wena ofereleza. Yeima abo bantu ndabo. Ne magulitsa rimorondare uri mwena nibezeya. Ngulitsa ja? Tujene. Kobwe. Undigulise gosona neso. Chewino. Ndito. Iniyo chisangala chano olomawo anu ndi otani. Ineru nereleva moyo wanga ndi sangalala chifo yori nebezani dalitso. Umene warani kodi wandibezekera. Sini madziwa kantu kodi nibezani dalitso umene. Ntudi. Dalitso wakupezani. Obasi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Takunyadirani. Ineso nakunyadirani. Inu tsiku labwino. Zikomo. Zikomo. Nde mtigulitse kotwe. Odi. Alo wapi? Hello ani. Okhaila boya go ba ago go dikiro. Kati kamene. Ago ga dikiro. Tingo njuta. Oh, mari mwe ni ndima wao.
itakuwangu kono mpira ya kugusa mipini Mana jaga. Mundo ino mseni ngoma ino lugurari kutsiri. Choco kola lilankuku. Winasa kunyingerere kuti mugulise. Univa? Sorani. So kulisa. Uyu ndimukene chakula. Kole akoko. Abera ni ndi. Ndikuze ni chachina azibambo feti machuluka nzeru. Ndimwe? Ai sona kide sona gambe. Chonde. Kutereza uyu muike munda. Ndio sakulisa. Chakula sajibure. Chakagulise. Awasu musalole. Sona jire. Sana? Sona jire. Sona jire. Maji. Ngoma ya remo sona jire.
nuka inugona pasora nipeza ni gasi koma ndichiche watu tsurachite sana kulitse sana kulitse okay aya ambuya kudaliseni iyi mukaike munda kwambiri rango bwera kumanda ziko moni Mwati bwanje mai. Mwati atate anu. Rango bwera kumanda ziko makumbiri Bwanje. Basi kasizone kuoneka zuri Sizone kaoneka. Inde takunyadirani. Kadzina ndani? Ine ena alaguza. Ena agoza. Mudzi mwandani mo? Mosi Chisunga. Mwachisunga. Tiye Nkukula. Nkukula. Kudowa. Poyambira vana. Apa pana anakulonjezani ngati kuti kukubwera fetereza? Hai. Hai. Mungu mawadali. Pamenayo kuzimeza onjezera. Mwangomva odi. Inde odi. Okuti jezena anu ndene narikane bakachitsula bakuti ine nenye makuti aminye ndo ribwereka kuti iwaweru minyendo. Ndithu ndiye kumayamba uyankhula amene zili mutima mwawo. Mawu anu ndi otani? Mawu yanga ine yabwinobwino othokoza. Mulungu tele awathokoze wazibirira mtsogolo. Inde takunyadirani chabwino. Songa ranga kaya inuyo bambo mawu anu ndi otani inuyo limene mwalandira feterezamo? ine rino kuyamika sedi ifo ya ntima ngarume uwo komaso ngari ena simungathandeze munge muri thandeze iwamikire ni kwambiri Masababiri mali mangari sawa ruji mangaje wali mangari sawa utogole ni mume usausiye kurugo gurugo okufunisa ndalama uruberegere cyane ndalama niyo gula amati bwanje urenga ndalama uberege rugule forerezayo ndalama imene mumapereka yogulirayo yina yatiza paja nkungu pomweba paja nkungu pomwe inde amene amapereka fetereza we IP uja inde pepani ukalemba wanthu ubiro meneko basi ubwerera masiku mpaka atatu uri David Tulivija vubwela vujira kumakomavi kuti gule forereza ibani vofunika vira bwerera mevivo bani pepani mvitsilu mevu ndetsana ife timakhala teodalembamo ife soda tilembeko pepani ndithu mulungu wakuyendera hayi waniyankha siunete kuti wararango obwera kumanda tere ine nuyamika kuoposa ndithu mwadziwa paja ananena kuti nango amari wa president opuma a vice president opuma paja dzina lina mumati amanganya manganya hayi redi yamike nditumamba ine nuyamika rukumanda kaliwo amanganya aka aika simunazindikire ayi osazindikire kupang'ono ndi amene wa mazomo amaiko usi yamaveka maika usi hayi mulungu awadalitse zikomo ine namika kwambiri koposa zikomo tsiku labwino mukhale ndi tsiku lopambana chonde muike tathokoza mangoli mangati sawa zikomo kwambiri wolola kosatala ndengulomwe pepa takunyadirani tsiku labwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.